Ntawm no kuv yog Vam Choj, kuv rov tuaj qha ntawv Hmoob rau suav dlawg. Hnub no yog lub 9 hli ntuj tim 26, 2025. Kuv yuav tuaj qha lug Moob dlawb. Moob, no yog Hmoob no, no yog Hmoob, Hmoob Leeg, Moob Sib, hab Hmoob Ntsuab. Lug Hmoob Leeg, Hmoob Dawb, d, h, dhoj, ntxiv rau tus aa, tes tawm lub suab dhaa, dhaa co xyoob tuam tswm. Kaab nuav yog ntawv Moob Leeg na. D, h, dhoj, ntxiv rau tus a, tawm lub suab tias dham, dhaa co xyoob tuam tswm. Kaab nuav yog lug Moob Dlawb lawm. Lug Moob Sib hab Moob Ntsuab, d, l, h, dlho, ntxiv rau tus aa, tawm lub suab dlhaa, dlhaa co xyoob tuam tswm. Moob Ntsuab hab Moob Sib tes siv lug tuab lu lug no na, hais ob paab tuab neeg no siv tuab lu lug. To, so, tso, ntxiv rau tus im, tawm lub suab tsim, tsim dleev nruab dlaab ndlub. Tes Moob Ntsuab hab Moob Sib has tuab lu lug tes qhov nuav yog Moob Ntsuab hab Moob Sib, qhov nuav yog Moob Dlawb hab Moob Leeg. Tes kaab nuav tes yog Moob Dlawb hab Moob Leeg hab. Ro, ntxiv rau tus a, tawm lub suab ram, ra dheev nruab dab ntub. Ro, ntxiv rau tus a, tawm lub suab raag dheev nruab daab ntub. Tes lu lug saum toj nuav, kaab saum toj nuav yog lug Moob Dlawb, kaab nuav yog lug Moob Leeg. Ro, ntxiv rau tus a, tawm lub suab raag, raag dheev nruab dlaab ndlub. Ro, ntxiv rau tus a, tawm lub suab raag, raag dheev nruab daab ntub. Tes kaab saum toj nuav tes yog Moob Ntsuab hab Moob Sib siv lu lug cov lug li nuav. Kaab hauv qaab nuav tes yog Moob Leeg siv cov lug txawv lawm, txawv qhov daab nuav hab ntub nuav, hauv peg nuav txawv tas dlaab ndlub no lawm. Es qha rau suav dlawg li ntawd kom suav dlawg to taub.